Je m'appelle Andrew McIver. Je suis professeur de médecine à l'Université McMaster et je travaille au Firestone Institute for Respiratory Health de Hamilton, Ontario. On définit généralement la toux chronique comme une toux présente pendant 8 semaines ou plus. La toux aiguë dure environ 3 semaines, surtout en cas d'infection virale des voies aériennes, et elle peut persister de 3 à 8 semaines dans certains cas. Mais au-delà des 8 semaines, on parle vraiment de toux chronique. Divers problèmes peuvent causer la toux chronique. Certains sont évidents, d'autres plus sérieux. Par exemple, des affections courantes comme l'asthme, la MPOC et la bronchite chronique, ou encore des allergies, des problèmes au sinus, un reflux gastro-œsophagien et des brûlements d'estomac. La toux est parfois due à des médicaments. Certains médicaments courants, comme ceux contre l'hypertension, sont une cause très fréquente de toux qui ne coïncide pas nécessairement avec le début de la prise des médicaments. Il y a aussi des syndromes de toux post-virale lorsque vous avez eu un virus et que la toux se prolonge. Mais la toux peut parfois être idiopathique, c'est-à-dire qu'après un examen approfondi, on ne trouve pas vraiment de cause évidente. Il faut alors envisager des causes plus rares. La vraie question à propos de la toux chronique est la suivante: quel effet a-t-elle sur vos poumons? Heureusement, la toux n'endommage pas les poumons. Elle peut causer des maux de tête. Certaines personnes peuvent tousser au point de s'évanouir ou de se fêler une côte. Mais cela est très rare. En général, les poumons ne sont pas endommagés par la toux. Il faut jouer un peu au détective pour trouver la véritable cause d'une toux chronique. Dans la plupart des cas, il existe un traitement efficace, mais il varie selon la cause. Pour certaines personnes, il peut s'agir d'un inhalateur, comme un inhalateur contenant un corticostéroïde inhalé pour le nez ou les poumons, ou d'un inhibiteur de la pompe à protons pour traiter les reflux. Pour d'autres, il peut s'agir de diverses stratégies liées à une affection sous-jacente. La bonne nouvelle à propos de la toux chronique, c'est qu'il existe de l'aide. Ne restez pas chez vous à souffrir. Ne vous inquiétez pas du stigmate lié à la toux. Si votre toux vous inquiète et persiste, surtout plus de 8 semaines, et si vous avez d'autres symptômes systémiques, fièvre, crachat de sang, perte de poids, il est très important de demander une assistance et des conseils médicaux pour vous assurer de ne pas passer à côté d'un problème plus sérieux. Chez la plupart des personnes atteintes de toux chronique, il s'agit simplement d'une nuisance. Mais le fait de consulter un médecin ou un prestataire de soins de santé peut vous aider à vous y retrouver et à obtenir un traitement approprié. Vous ne voudriez pas prendre inutilement des produits en vente libre pendant des mois ou des années.